Саха телевидениетин сэргээччилэр, биһиги бүгүҥҥү биэриибит дойдубут туһугар сырдык тыынын анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьан, баара-суоҕа 30 эрэ сааһыгар толук уурбут Иван Иванович Иванов туһунан буолуоҕа. Кини олоҕун-дьаһаҕын сырдата диэн аат ааттаан Нам улууһун кииниттэн хоту диэки 23 километри тэйиччи айаннаатахха баар Модут нэһилиэгэр тиксибиппит. 2021 сылтан аҕа баһылыгынан талыллыбыт Ефим Гоголев кэритэ сылдьан тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын туһунан кэпсээн, 105 оҕо үөрэнэр миэстэлээх саҥа таас оскуола үлэҕэ киирбитин көрдөрөн, 2024 сыллаахха халаан уута халыйбытыттан эмсэҕэлээбит дьон хаарбах уонна саахалланар туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан саҥа дьиэлэммиттэрин быһааран балайда сонуннаах буолла. Нэһилиэнньэҕэ хаһый? Биһиэхэ билигин нэһилиэнньэбит 1006 киһи. Онтон онтон эдэр ыччата 300-тэн тахха киһи ыччат бааллар. Оннотон үксүн то фактически биһиэхэ 800 киһи олорор. Үксүн бары ата иһиринэн олороллор, куоратынан, амынан, та үлэни эккирэтэннэр олорбуттар ди. Элбэх киһи элбэх киһи туохха баахтаннан дьар. Оннотон туохха. Тон ыччаттарбыт, студеннарбыт бары бары бааллар. Бу буоллаҕына быйыл кыайыах уһун сылыгар оҥоттубут да. Аха. Бу быйыл буллаҕына тон биһиги бу урукку памятникпит хап хыллата эбэн иһэбит. Бастаан бу аҥардас бу мантыы баарыта. Онтон кэлин буллаҕына бу уонча ылынара түөр туох айааппыт бу пушка инти бу снарядтары турартаммыттара турбуттара. Онтон ise араас уже объекттар туран кирен барбыттара. Ол холобура 70 сыллаах ол турбута, 70 сылларга бу эргэ уонна бу быйыл буллааны бу солдаты аҕалан туруордубут хап. Бу кыйыы аҕа дойду сэрии кыттыылааҕа диэн формата эмиэ оннук көрөргөн киһи. Ол именно киниэхэ бу кыйыы уһансыбыт дьоннорбут маннык баар буолуохтаах диэн. Там аны бу объекка холобура туох оҕо диэн быһаарсыппыт нэһилиэнньэни кытары. Ону нэһилиэнньэ токуйдаан баран солдат суоҕа эбит, туох эрэ тиийбэт диэн. Ону кэнники суоттаан бараммыт, ээ кырдьык мантыйбыт, хандааппытын туруоруохха диэн быһаарбыппыт. Онон быйыл маннык быһаардыбыт. Бу чэпчэки сыанаҕа бэйэ дьоно оҥордулар. Уонна табы инникитин эмиэ былаан олус элбэх. Билин бу именно аҕа дойду эһиилин кыттыылааҕын туһунан буолла дии. Онтон инникитин бу субуобут скверигэр эмиэ былаанныыбыт. Манна эбии эбэн биэриэхпит. Уонна өссө эбии бу хас биирдии памятник бэйэтэ хайдан иһиэхтээх буолла дии. Аҥардас туохтуохтаах били. Памятник, памятник халаал уохтаах. Эбии объектар баабыттан. Тааҥка даҕаны оҥотторохпутун баҕаралабыт. Тата нэһилиэнньэ баҕата элбэх. Нэһилиэнньэ баҕа санаатын хайа баҕарар салалта төһө кыалларынан өйүүр эбээһинэһэ. Онон дьон-норуот туруорсан саҥардыллара уолдьаспыта быданнаабыт 1956 сыллаах тутуу Иван Степанович Охлопков аатын сүгэр олохтоох культура дьиэтигэр аҕалла. Манна быыстапка тэриллибит. Онто бу хас биирдии объекка холобура биһи нэһилиэкпитигэр патриотическай уонна бу суо чааһынан выставкалар бааллар. Бу нэһилиэк туһунан бу нэһилиэк ата быйыл аҕуһун сылбыт дьэ кыйыы ол чэрчитинэн маннык нэһилиэкпит кинигэтэ кинигэлэрэ бааллар аҕа дойду сэриилээх кытыылаахтарын тустарынан ол материаллар бааллар ол сэрии уонна тыыл ветераннарбыт бары бииргэ Хаарскаҕа түһэн олороллор. Аҕа дойду сэриитигэр хас киһи барбытай? Аҕа дойдутугар буоллар биһиэхэ 133 киһи диэн маннык бүтэһик дааннайынан сааһылааһын буолбута быйыл. А так 148 игин буола сылдьыбыта, 143 игин 4 буола сылдьыбыта игин. Онон били нэһилиэктэри кытта тэбис тэҥҥэ. То били нэһилиэк нэһилиэктэр биир киһини хаста туһуруналлар инибит. Биһиги уточнение кэрэтэн быһаарыллыбыта. Тобуона ту билиҥҥи бириэмэҕэ геройдарбыт бу Саха сирин. Онон бу бэйэбит Боотур командир роты Катакина Петр Андреевич баар. Онно бу тобу билигин баллара көрөргө курдук Иван Иванович убайа кини ийэтин быраата уонна да одноклассника Ньургун Васильевич Лобьев. Бу биһиги кэбиттэн билигин уохтар. Суоҕа уох буоллар да. Суоҕа уох буоллар. Тоннук бэйэбит оттон хомуйа оттон ханыыбыт. Оннотон бу быйыл нэһилиэкпитэ патриотизм сыла диэн билдэрэн турабыт. Оннотон хас биирдии тэрилтэ уонна хас биирдии киһи бэйэтин өйдөбүнньүк материаллары мунньан ыытабыт. Онтон бу бүгүҥҥү сылбыт сурукпут бу Иван Иванович туһунан биһиги сырдатыы үлэтин ыытарга олус диэн бу НВК дьонугар эргэтигэр коллективыгар махталбытын тиэрдэбит. Иван Иванович туһунан этиэм этэ. Иван Иванович это бэйэтэ бу бу Томодут олохтооҕо, ийэтэ манна олорор, аймахтар бары бааллар, эдьиийдэрэ, быраата баар, уонна да бу биһи кэккэбиттэн бу СВО-ҕа мобилизация биллэрбиттэригэр, онно икки киһи иһигэр хабыллан барбыта. Ити балаҕан ыйын Сүрбэкки сыллаах СВО бастыгыттан Балаҕан ыйыгар барбыта. Балаҕан ыйыгар барбыта. Онтон эмискэ олус элбэх повестка баар этэ нэһилиэккэ. Төрдүн тахха повестка кэлбитэ. Онтон икки киһи то бу Иван Иванович вообще туох диэбитэ. Оттон ыйытар буллаам де. Хайдаҕай тугуй диэмин. Оттон мин эмиэ доҕотторум уонна да бииргэ холуспалаабыт уолаттарым эмиэ баран эрэллэр диэн бэйэтэ эппитэ. Онутон хайда эрэ хайаабытым. Оттон дьиҥинэ повестканы олох туттара сатаабаппалаахпыт дьэ. Онутон ирдэбил быһыытынан биһиги хас биирдии киһиэхэ биир повестканы көрдөрөбүт. Ыйытабыт. Онутон Иван Иванович туппута уонна оттон кэтэҕэмлээбэккэ бэйэтэ барабын диэн барбыта дойду туһугар диэн. Дойдубут туһугар анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барбыт Иван Иванов ийэтэ Вероника Владимировна, ону сэргэ балта Вера Ивановна уонна күтүөтэ Модукка бааллар. Манна ыаллыы сытар Бөтүҥтэн Таисия Иванова диэн ийэтин тастыҥ эдьиийэ кэлбитэ. Онтон биһиги уста тиийбит күммүт 2025 сыл бэс ыйын 13 күнүгэр биэриибит дьоруойун суох буолбута иккис сылыгар этэ. 92 сыллаахха сентябрь бэһэттэтигэр төрөөбүтэ Бартыһааҥҥа. Бастаан Бартыһааҥҥа олоро сылдьыбыппыт. Манна төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан кэлбитэ. Бартыһааҥҥа бастакы кылааска киирэригэр түспүт хаарыската. Манна ити хас сыллаахха киирбитэ бастакы кылааска? Бастакы кылааска хэттэтигэр ото тоҕуһун тоҕуска олорулла. Антах олохпут чүчүтү табыллыбата ол иһин манна кэлбиппит. Үөрэҕэр наһаа маннык олох куһаҕана суох, олох үчүгэйэ суох, орто кыһалымнаах кыһаллар этэ. Улаханнык кыһалла сатаабат этэ гынан баран основной предметтэригэр үчүгэй этэ. Русскайыгар, математикатыгар, физикатыгар, химиятыгар. Кини физкультурнай өттүгэр арый туох оҕус этэ. Мөдөөн оҕус этэ. Бытаан. Аха, бытаан. Эһэтин курдук бытаан. Элбэх саҥата суох. Наар үөрэ сылдьар, мичилийэ сылдьар киһи. Уйбааны мин кыра төрүөҕүттэн билэбин. Быка эрдэҕиттэн Уйбаан диэн дьоһун ааттаах. Паапалара Ваниска диэн, оҕолоро Уйбаан диэн. Оннук наһаа серьезный баҕайы оҕо этэ. Кукула курдук кып-кыраһыабай этэ. Алта оҕолоохпун уопсайа. Онтон Алтаҕыттан иккис оҕо. Алта оҕоттон үһүс оҕо. Үһүс оҕо Ира. Онтон ити кыра уол иитиэххэ сылдьыбыта. Олег. Олег. Онтон үс кыыс, онно үс уол этэ буолла. Икки улахан кыстаахпын, онтон Уйбаан, онтон Ян, онтон Олег, онтон бу кыра кыс. Ити барыларыгар көмөлөһөр этэ, бырааттын үөрэттэрбитэ, балтын үөрэттэрбитэ. Аҕата арахсан барбытын кэнниттэн барытын эппиэтинэһи бэйэтигэр сүттэҕэ дьэ. Дьиэтин, уотун, тупун барыта. Барыта, аха, барыта. Аҕатын оннугар баран балтыгар спорт өттүгэр күрэхтэһиигэ иһин кыттар этэ папа оннугар. Бу үһүөн бииргэ төрөөбүт бырааттыылар. Бу Олег постоянно биһиэхэ сылдьар этэ. Только анараа маматыгар улаханнык эппэт этэ. Мамам кыыһырар диэн. Мин постоянно манна кэллэхпитинэ харыскаҕа түһэр этибит. Сиргэ сылдьар этибит. Балыктыыр, иинниир этилэр уолаттар бэйэлэрэ. Манна туһаайан санаттахха, биһиги бу дойдубут туһугар биэриигэ 2024 сыллаахха олунньу ый сэттис күнүгэр бүгүҥҥү биэриибит дьоруойун бииргэ төрөөбүт быраата Олег Кумечка туһунан эмиэ сырдатан турабыт. Эдэр киһи анал байыаннай эпэрээссийэҕэ баран сырдык тыына быстыбыта. Ол биэрииттэн быһа тардан көрдөрөбүт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Биһиги бу Саха көрдөрө иһитиннэрэ хампаанньатын үлэһиттэрэ анал байыаннай эпэрээссийэ тиийэн бэйэлэрин олохторун толук биэрбит буойуттарбытын, байыастарбытын сырдатыах тустаахпыт, үйэтитии үлэтин ыытабыт. Ол эбэтэр бүгүн биһиги Нам улууһун Үөдэй нэһилиэгэр кэлэммит Кумечка Олег Олегович диэн баара-суоҕа 27 эрэ сааһын ааһан баран биһи кэккэбиттэн хомолтолоохтук туораабыт байыас туһунан кэпсиэхпит. Анал байыаннай операция хомойуох иһин барыбытын таарыйдаҕа дии дойду үрдүтүнэн. Биһи нэһилиэктэн бу анал байыаннай дьайыыга тоҕус эр бэрдэ сылдьар, тоҕус уолбут сылдьар. Сэрии аата сэрии, байыаннай дьайыы аата байыаннай дьайыы оттон өлүү-сүтүү да баар буолар, ол курдук хомойуох иһин биһигини ол эмиэ дьалты хаампатаҕа икки буолбут суорума суолунан тураллар. Чурапчыга кимчеппара диэн кытта жууппут кытаанах диэн нарыс буолбун олорор түүт саас аайы февральтан холбуран икнаар күрэхтэһэр түүт уонна кэнники били улаатан бараммыт ону тохсус онус класстан нар Алданга бар буолбут кэнники үш пять тэҥҥэ үш пять филиалы курдук буола жутабынна. Товарыс быһытынан ала оһуой булла. Элбэхтэн онно сылдьан студенни киирэн баран онно биддиэмте тапшаагаттан эйин тахаралы бухонойдага барабын эйин кэлэбин буллайы. Онно хонор хиһимин хоқ болбутугар хайнин үбдээтер ыңырааччы. Кэтахтан үөрэнэригэр буоллаҕына туох диэтэ диэн мин тоҕо очно үөрэмэккин диэн туохтаатаам дии очно үөрэнэр ото билиигэр да үчүгэй буолуо диэбиппин этэр буоллаа дии эһи хайда олоруоххутуй диэн мин туохпар диэн. Бу манна бэйэтин дойдутугар Үөдэйгэ кистээбиппит. Үрдээх элбэх киһи сылдьыбыта, оттон ыар сурах буоллаа дии. Футбол буоллун, хабылык, хаамыска, хайыһар буоллун, итиннэ барытыгар куруук көхтөөх кыттыыны ылар, оттон үйэтитиигэ биһи билигин былаан быһыытынан спортивнай мероприятие тэрийэр баҕа санаалаахпыт. Олег Кумечка туһунан биэриини эһиги экраҥҥытыгар тахсыбыт QR-коду кытта смартфоҥҥутун дьүөрэлээн толорутун көрүөххүтүн сөп. Онтон убайыгар Иваҥҥа эргилиннэххэ, ийэтэ эппитин курдук ыалга улахан уол улахан эппиэтинэһи сүгэрэ. Убайым атаах оҕото этим. Аныртык көрөр этэ, туох даҕаны уоллаана убайбар этим, этэр этим хараазы. Кыра да сылдьан ким эрэ хайаатаҕына иһин миигин кини оннук гынна диэммин наар киниэхэ этэр этим. Мин вообще билбэккэ хаалар этим. Тугу гыммыттарын наар убайыгар үҥсэр этэ. Биирэмэ оҕото астаатаҕына Онно студенный рейн кэммэр ыныртык көмөлөспүтэ. Эмиэ барыта кини үрдүтүнэн ааспыта диэ курдук этэ. Вот бу уже лааппыппын кэннэ онно-манна үөрэтэр буолбута. Балыктыырга. Ити илим илим бүтэ сылдьар. Илим бүтэ манна аллара мараан аллар. Балыктыырга үөрэппитэ. Банна манна сылдьар этибит ичи хатырыкка бар ди. Анна барытыгар наар бикке сылдьааччыбыт. Онно баандык. Онно манна мустар аҕай этибит. Бу өрүскэ сылдьабыт бары. Манна аллея киин бар. Вот. Маннык. Наар дьээбилээн таххар этэ. Ала маннык анньалыы илдьэр этэ барыбытын. Маннык гынар этэ. Ай, сылдьан иһэн, ааһан иһэн наар хордоон ааһар этэ. Инрик үөннээх этэ. Көрдөөх-нардаах убай тэҥнээхтэригэр да сыһыана ураты буолара. Олохтоох модульнай библиотека сэбиэдиссэйэ Сардаана Сивцева быһаарарынан, Иванныын алтыстахха киһи чуҥкуйбат эбит. Ванялыын бииргэ начальный класска үөрэммиппит. Кини биһиэхэ төрдүс класска үөрэнэ сылдьан кэлбитэ. Кэлиэн иннинэ быраата Ян биһиэхэ кэпсиир этэ, сотору быраатым, э убайым үөрэнэ кэлэр диэн, убайым боксер иин диэн кэпсиир этэ. Ону биһи уу боксер одноклассниктан эрэ үппүттиин диэммит күүтэр этибит. Ата кэлбитэ, билсибиппит. Ваня курут үнүөрэ сылдьар, көрсүө сэмэй. Аха, оннук үөрэммиппит. Онтон тохсус кылааска чэ араас үөрэхтэринэн иин барбыппыт. Оннук гынан көрсөрбүт аҕайаабыта. Ол эрэн биирдэ эмэтэ көрсөр түгэммитигэр куруутун үөрэ көрсөөччү биһигини. Үөрэҕэр дьоҕурдаах баҕайы, чуолаан физика, алгебра курдук уруоктарга наһаа үлэһит, олох үлэттэн хаһан да куоппат, Тимуровскай үлэлэр буоллун, оскуолаҕа буоллун, олох барытыгар көхтөөхтүк кыттар. Уонна биир кылаас наһаа мэник этибит, саас аайы мырааҥҥа бараммыт сырылыыр этибит, традиция курдуктаах этибит, кылааһынан бара сылдьабыт. Инник дьэ инник күлэн-үөрэн оскуола аһылларын ааспыттара. Сүрдээх боростуой, эппиэтинэстээх үлэһит уол этэ диэхпин баҕарабын. Бу былаана Модут орто оскуолатыгар парта героя диэн турар. Манна буоллаҕына Ваня аатынан оҕолорго тылын патриотическай иитии-үөрэтии тематыгар турар буллаҕа дьэ. Маны араас кылаас чаастара игин буоллахтарына оҕолорго кэпсииллэр, көрдөрөллөр. Бу буллаҕына маҥнайгы парта геройа турар. Аны күһүн оскуолабытыгар саҥа оҥоһуллан тахсыахтаах, ол открытиета ыйынытыллыахтаах. Официально арыйыахтаахтар. Доҕорбутунан киэҥ туттабыт. Ваняны кытта өссө биир уолбут эмиэ анал байыаннай дьайыыга сылдьан суох буолбута. Кини туһунан туохпутугар, кулууппутугар выставка турар. Онно билигин эмиэ биир одноклассникпыт Катакинов Айсен Юрьевич эмиэ анал байыаннай дьайыыга дойдубутун көмүскүү сылдьар. Дойдубутун көмүскүү барбыт буойуттар оскуолаҕа эрдэхтэринэ кылаастарын салайааччытынан история учуутала Алексей Ядрихинскай буолбута. Маныаха Иван сырдык аатын үйэтитэн Аҕа дойдуну көмүскээччилэрин күннэрин баттаһа Модут нэһилиэгэр 2024 сылтан байыаннай-патриотическай күрэхтэһии ыытыллан кэллэ. Бастаан утаа смотр строя и песен тэриллэн, онтон быйыл Хотойук диэн ыйдааҕы тэрээһин баран, итиэннэ оҕо көмүскэлин күнүгэр туспа күрэх ыытыллан, нэһилиэккэ үйэтитии үлэтэ хайдах барбытын учуутала кэпсээн, ааспыт кэми ахтан-санаан ылла. Билигин биһиги оскуолаҕа бу кинилэр ити бэйэбит үөрэппит оҕолорбут анал байыаннай дьайыыга ыллыбыт уонна суох буолбут уолаттарбытын өйдөбүнньүк курдук хаалар гына үлэлээбит. Онто бу бастакы истиэндэҕэ Ваня туһунан манна кыракый ахтыы бар бу истиэндэ саҥардыллар. Элбэх материал өссө күһүн оҥоһуллан кириэҕэ. Тон оннук үлэлэр бараллар. Мин оскуола, бу оскуолаҕа сүүрбэ биэс сыл үлэлээтим. Баанньаҕа буоллаҕына 2004 уонна 8 сылларга кылаас салайааччытынан үлэлээбитим. Кинилэр буоллаҕына начальник оскуоланы бүтэрэллэригэр ити сүүрбэттэн тахса оҕо, 24 оҕо буолан бүтэрбиттэрэ. Онон бэһис кылааска таххалларыгар кинилэри А уонна Б диэннэр боростуой класс уонна математическай диэннэр араарбыттара. Аан бастаан кыракый оҕолору кылаас салайааччытын быһыытынан ылан бараммын хортуоска хомуйуутугар күһүн практика дьэ барбытым. Бу тураллар. Уолаттар маннык кып-кыракый оҕолор этилэр. Иван, Ваня ханна бар инде? Бу манна Ваня бу бар. Бу Костя диэн табаары, бу Ньургун диэн. Бииргэ үөрэммит табаарыстар буолуох доҕордуулар этэ. Наар бииргэ сылдьаллар. Маннык кып-кыракый оҕолор этилэр. Миэхэ кэлэллэригэр. Аан бастаан кинилэри туохха хортуоска хостууругар илдьэ баран бараммын сүрдээх үлэһит уонна мэник кыракый оҕолор буоллаа дии. Киһи эппитин барытын толорор, игин оҕолор этилэр. Онтон тобу маннык үөрэнэн бардылар уонна Баанньа илиитигэр олус дьоҕурдаах этэ. Онно кини математика өттүгэр, черчение өттүгэр, уруһуй да өттүгэр инник дьоҕурдаах этэ. Ол иһин баллаана кылаас аатыттан Математика, физика тоха олимпиадаларга кыттарат. Уонна хэттис класстан бошколаны бүтэрэр дылы юный техник диэн кружокка хыллыбыта. Оны физика учутала Кутуков Николай Николаевич кинилерге наставник курдук илдьэ Николай Николаевич Кутуков Модут нэһилиэгин Тумул бөһүөлэгин төрүт олохтооҕо. 1975 сыллаахха университеты бүтэрэн кэлэн, физика уонна математика учууталынан ананан, орто оскуолаҕа түөрт сыл эҥкилэ суох үлэлээн 2015 сыллаахха бочуоттаах сынньалаҥҥа барбыта. Иваны даҕаны, ийэтэ Верониканы даҕаны үөрэппитэ. Үлэлии кэлбит сылыттан оҕолорго «Юный техник» диэн куруһуогу тэрийэн үтүмэннээх элбэх үөрэнээччини техникаҕа сыһыарбыт киһи, биэриибит дьоруойа туттара-хаптара тупсаҕайын сонно тута бэлиэтии көрбүтэ. Баанньа айылҕаттан дьарык айылҕаттан айдарыылаах диэххэ Бу колесаптар удьуордаан айдарыылаах дьоннор. Бары уустар. Тимир уустар үксүлэрэ. Биһи кыра сылдьаммыт ол бу хос эһэтэ буолла дии. Алексей Кузьмич норуокка биллэринэн оттон көҥкөлөөтөр, Көҥкөл Өксөйө диэн ааттаах аатырбыт уус. Оннооҕор бу Аҕа дойду сэриитин кэмигэр кинини бронь биэрэннэр ыыппатахтар сэриигэ. Уус тимир уун иһин. Дьолору удьуордаан бу Баанньа эмиэ илиитэ дьоҕурдаах, талааннаах диэхэ. Ханна турар Баанньа иннэ? Бу манна Баанньабыт бу турар. Бу переснимок буолан арыйда чуолкай олох буолуо. Онуттан бу оҕолор кылааһынан бука бары. Оттон дьэ классоваттара Алексей Анатольевич оруола улахан буолуо. Бары уолаттар куруокка илдьибиттэрэ. Дьонно кинилэргэ саамай дьоҕурдаахтарынан уонна кинилэри батыһыннара сылдьыбыт киһинэн бу Баанньа буолар. Кини этиитинэн, кини такайыытынан оҕолоро бары быыстапкаларга кыттан, предметнэй олимпиадаҕа кыттан, Баанньа уонна үөрэҕэр эмиэ үчүгэй этэ. Кини бу точнай наука, математикаҕа, физикаҕа дьарыктан, дьарыктаммыта. Элбэхтик олимпиадаларга кыттар этэ, физикаҕа ситиһиилэрдээх этэ. Ситиһиилэрдээх оҕо төрдүн ууһун Екатерина Лукинова ырыппыта. Кини 1974 сылтан саҕалаан Түөртөн икки сыл оҕо аймаҕы сырдыкка билиигэ уһуйбут ыстаастаах эмиэ бэтэрээн учуутал, алын сүһүөх кылаас оҕолорун үөрэтэн, социальнай педагогтаан, иитээччинэн үлэлээн бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта, үөрэх-билии кыһатыгар Ыллык диэн ааттаах кыраайы үөрэтэр куруһуогу тэрийэн үлэлэппитэ. Онон сиэттэрэн Модут нэһилиэгин кэпсиир кинигэни бэлэмнии сылдьар Иван Ивановка анаан туспа слайд оҥорбута. Маны биһиги көрөбүт Ийэ киһи оҕолорун сиэннэрин кытта олус дьоллонон олорорун киһи көрө-көрө үөрэр. Ити Ваня ол үөһэ олорор да? Ваня ол кытыыга олорор. Манна бу Ваня баар. Бу күтүөт баар кини аттыгар. Улахан кыыс кэргэнэ. Түти элбэх оҕолордоох уонна элбэх сиэннэрдээх ийэ, эбээ киһи. Аны бу бэйэтэ майгыта үчүгэйиэн аны көрдөххүтүнэ эһи бу нуучча диэххит дии туох эрэ омук олох дириҥ силистээх нууччалаахтар хос хос эбээлэрэ бу эһээлэринэн нууччалар Вероника Владимировна 1969 сыллаах төрүөх бу олох манна тумулга төрөөбүт Кыыс кини ийэтэ кэнники оҕолоноругар игирэ оҕолоноору суох буолар. Онон бу оҕолор кыра иккилээх, үстээх оҕолор тулайа хаалаллар. Олох бу төрдүттэн маннык кини тулаайах уопсайынан. Ол сэриигэ СВО-ҕа баран өлбүт сурдьунаан иккиэн хаалбыттарын эбэлэрэ улаатынарар, атахтары турарар. Эбэлэрэ боллаҕына Татьяна Попова диэн манна нэһилиэккэ бастакы трактористка механизатор. Вероника олус төһө даҕаны кини маннык элбэх оҕолордоох, түбүктэрдээх, сиэннэрдээх киһи уопсай дьыалаттан олох туора хаампат этэ. Бу дьүөгэлиилэр общественнай түмсүүлэрэ иистэнэллэр аҕай этэ. Бу кылынан дьарыктана олороллор кылы обрабатывают. Аны кинилэр буоллаҕына уустар ол кини эһэтэ Көҥкө Өлөксөй диэн. Бу ровно эһэм олорбут уһаммыт уһаайбата. Бу хаҥа диэбитин онно ылан туттубут. Бу эһэбит дьиэтэ бу манна кэнниттэн рядом турар уһаайбата. Бу манна манна мастерское, онно манна уот станциятын оҥорбут эбит. Ол онно тохтообут эбит. Уонна ити элбэх оскуола түннүктэрин киһи өйдөөн көрдөҕүнэ, биэһээбит илиитэ баар наличниктарыттан биллэр. Кини баллаҕына төрдө нуучча ийэлээх эбит, полицейнайдар оҕолоро уонна аҕата саха. Онно кини эдэр сааһыттан куруук ити нууччалары, сильнайдары билсэн ууска үөрэнэр эбит. Специально баран марханнаан, ити бөтүҥ туохтарынан, сильнайдарынан сылдьан, мархаҕа сылдьан. Тугуна үксүлэрэ Оскуола иҥин бөҕөтө туппут. Ити билигин даҕаны үлэлии турар Намҥа дьиэ баар. Ити Муоһап площадын иннигэр маҕаһыын этэр ут. Ол боллоҕуна оҕолоругар анаан туппут дьиэтэ эбит. Ону ити кэнники сэбиэскэй саҕана били туохтар сэбиэскэйдэр быччаан ылбыттар диэбит курдук оннук туохха барбыт. Биһиэхэ анаан туппута ол дьиэтэ оннук хаалбыт. Онно бу манна кэлин модукка олохсуйан модукка олорон олохсуйан хаалбыттар. Оттон уолу эр киһи өттүнэн почти бары уһаналлар. Төрүттэрби холоро. Чүөчөлөр өттүттэн була почти бары истэнэбит. Истэннэр. Илиибитигэр үчүөйбүт диэн. Оттон олох эрдэттэн бэйэтин дик дьоҕурдаах этэ. Туох баары барытын бэйэтэ эргээйдик сылдьан эрэн оҥоро сылдьар этэ. Улаханнык этиппэккэ эрэ. Бэйэтэ маһын хайытан, мууһун киллэрэн улаханнык туохтаабат этэ. Оскуоланы бүтэрэн баран куоракка үөрэххэ киирбитэ. Ол үөрэнэ сылдьан армияҕа барбыта. Армияттан кэлэн баран Тиксиигэ бульдозерист кэннигэр үөрэнэ барбыта. Онтуотун биир сыл үөрэммитэ. Онно Анаабырга практикаланан баран үргүлдьү онно хаалбыта. Онно 5 сыл үлэлээбитэ. Онтон мин дьаҥ хааламмын төттөрү манна кэлбитэ. Онно ити убайыгар уһанарга үөрэнэн онно убайа уһана үөрэт маска тимиргэ сыһыаран онно хас да сыл эмиэ үлэлээн. Ити буоллаҕына биһи эһэбитин кытта бииргэ төрөөбүт киһи саамай кыралара. Колесов Василий Кузьмич диэн. Биһи эһэбит Колесов Алексей Кузьмич диэн. Алексей Кузьмич Колесов быраата Василий Кузьмич Колесов бэрт эдэр сааһыттан уһанарын саҕалаабыта, сүрүннээн тимиринэн. Оннооҕор Беларусь тыраахтарыгар куунун собуот киэнин үтүгүннэрэн тимири ситимнээн турбону холбоон бэйэтэ сыбааркалаан оҥорбута. Биһиги тиийбиппитигэр мастарскайдарын көрдөрдө. Бу манна дьэ уһаммыта Баанньа. Ата манна бастаан биһи бэйэбит үлэлээтэхпит тиэрдэ. Үлэлээ маны тыраахтар иҥин киирэр иҥин этэ, онтон мастарскай гыммыппыт. Онтон Баанньа кэнники кэлэн үллэспитэ. То уолаттар элбэх этилэр. Онтон Баанньа хаалбыта. Уонна алар бары бардахтара дии. Мин сааһыран мөлтөөн уже бытааран кыайан үллэспэт да буоллаҕым дии. Аны туох анньыы оҥорбуппут. Ити кыстыкка кини оҥорбута хатарда. Анньыы оҥорор этибит, оҥорон оттон атылаабыппыт. Иҥин. Онтон уол бэйэтэ үөрэммитэ. Үөрэнэ бу кэнники бу бэйэтэ оҥорор буолбута. Бу бу бэйэтэ оҥорбута. Бу өссө тобохторо. Ото хороҕун это элбэҕи атылаатаа дии. Төһөнү оҥорорун бу. Бу билэн. Бу биле хотулар хакаастыыллар дьон манна малтыгыр гына оҥоро сатыыр этэ. Бу уһуктаа буоллаҕына сирэллэр иҥин диир этэ. Бу барыта бу бу үс кырыылаахтар. Эптет бу иһин биир үс кырыылаах курдук. Бу туох тимиринэн оҥорорый? Бу бу барыта туох? Мас массыына половоһа, половоз иҥин. Тимирдэр. Бу манна кыһалаах дьон онто дэлби угас сиэн сальданна. Мин олох тут уһаматаам ыраатта бу. Тэти уол да туох Тимиэхэ олох чугас этэ. Олох наһаа истигээн уонна туох хаҥата суох. Элбэх хаҥарба. Суох. Мээнэ хаҥара сылдьыбаккын. Кэпсэттэххинэ нэһиилэ кэпсэтэр. Эн эмиэ элбээн оҥордоон дии, тыраахтаргын кытта көрдөххө. Таһын элбэх бу тураллар, бу регистрдэр. Ити итинни итинни баттырына таһырдьа улахан останок турар. Онтуйум уже бардаайы. Бу эмиэ бэйэн оҥордун дии. Это уолаттары көмөлөһүннэрэбин, ол барытын бэйэм хаттан оҥоруом. Ити ол ичи столу оҥорорбор Хамаайа Баанньа дьахтар бииргэ үллээбит аҕай, хаамай. Хаамай эмиэ биир табаарыһым, быраатым кэриэтэ киһи. Самаайап Уйбаан Никифорович. Диэн киһи. Манна Модукка улаханна үллээбит киһи, ол сантехникаҕа эн түүн күнүс хаһан баҕарар куруук бэлэм киһи. Оту Уйбааным буоллаҕына туох ол биһи ыалларбытыгар хото ыалларбытыгар дьиэбин көрөөт, сылгыларбын көрөөт бу быыһыгар манна уһана ордук. Онто ол эмээхиним икки өлүөппүн, эмээхиним онно өлбүтэ, бэйэм хаалтым. Оттон бэйэм манна олорбутум, ону бэргээтэхпинэ иһин кэлэн өссө хонсо доҕор буолар этэ. Оҕурдук. Онон ол уолбун сүрдээҕин суохтуубун, ону уохтаамын да хайыахпын иһин. Буолар буоттан кэннэ. Ол сэриигэ иһиллэн суруйар кэпсэтэр эбит. Ол убайбын көрө иһиллэн диир эбит дьонугар. Онно иһиллэн кытта ыалдьаайыллар. Ол бараххан. Сахата иһин көмүс уҥуох этэ эргийэн кэлэ аны дойдутугар харалла сыттаҕа дии. Уонна ити дьиэ бөҕөнү туттулар ийэлэригэр. Ийэлэрэ дьэ сүрдээҕин сыыйаллар иһэллэр кыайан өрөттөр ини. Бу эмиэ бу эмиэ мастерской турар. Да манна киирэн эмиэ уһанар итиннэ. Билиим биирим уһанааччылаахын дур? Оо, ити быраатым баар. Ол ол баҕардаҕына бэйэтэ кэлэ туохтуур. Это ол кини сварканы сварщик. А то уһаннаҕына уһанара да буолуо. Ну то у у уһаныан баҕарара дуу, баҕарбата дуу билбэтим. Мээнэ уһан диэбэппин буолла. Баҕар баҕарбата буолла. Манна ол быраатым манна олоро хаҥа дьиэ туттан онно көспүтэ. Онно олоро сылдьыбыт. Онон ичэ турар. Бу урут ииппит дьонум дьиэлэрэ бу. Хас сыллаах тутууну? Һуу, өрдөөҕү буоллаҕай. Өрөбүлүүсүйэ иннинээҕи баҕайы буолуо. Бу самоделка эмиэ токарный станок. Самоделка диэби бэйэҥ оҥорбута. Эмиэ самоделка. Манна биир кэрэспэдьиэн кэлэн баран, нууча чүөчэтэ кэлэн баран, самоделкин диэн хос аат биэрэн барбыт этэ. Эйиэхэ диэн. Миэ, ханнык эрэ нууча хаһыатыгар таһаарбыт этэ. Ата телевидение үлэһиттэрэ кэлэ сылдьыбыттара дуо? Уу, буолна буолла. Элбэхтэ буолла. Куораттан көһө сылдьар телевидение таххаччы били миэлиҥсэ оҥорбуппут уруумна тахха түһэрбиттэрэ. Бу хаартыската баар. Дьэ, Баанньа манна уһана. Баанньа манна уһана бу чочуларга ол ол онно шлифовкалыыр. Дьэн тириһинэ. Бэйэтэ хаһаайыннаабыт ол туох Эрийэ барыардылар. Эрийэ барбатаа буолла. Билигин да маны үлэлии үлэлиэ этэ. Эбэтэр ханна эрэ үлэ булан үлэлиэ этэ. Хаары эдэр сааһыгар баран хаалла. Олох олорбокко Анал байыаннай эпэрээссийэҕэ Иван Иванов 2022 сыллаахха дойду үрдүнэн биллэриллибит мобилизация иитинэн балаҕан ыйын 27-тигэр төрөөбүт күнүгэр бэбиэскин тутан аттаммыта. Дьокуускайга кэлэн байыаннай сөмөлүөккэ олорон, 300-тэн тахса киһи буолан Хабаровскай кыраайга көппүттэрэ. Ону Иннокентий Марков «Сулус» диэн позывнойдаах анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылааҕа, биэриибит дьоруойун бииргэ алтыспыт бойобуой доҕоро сырдатар. Хабаровскайга тиийэн бараммыт Хабаровскай куораттан чугас отучча километрдааһыга Князь Волконская диэн дэриэбинэҕэ мотострелковый полк бар, ол базатыгар аҕаланнар түһэрбиттэрэ. Ол онно дьоммуттан араарыы буолбута, наардааһын буолбута. Ол тиийбиппитигэр биһиги эрэ буолбатах, биһи иннибитинэ кэлбит уолаттар им бааллар этэ, уопсайынан элбэх киһи баар этэ, тыһыынчанан киһи баар этэ. Хата биһи дьолбутугар биһиги кэлбит күммүтүгэр сразу наардааһын буолбута, онно хоҥмотохпут биһиги. Ким мотострелковай чааска барар түксүлэрэ баран мотострелковай чааска барбыттара кимнээх эрэ уон төрдүс бригада спецназа диэн баар этэ баар Хабаровскайга онно барбыттара орохтор орохтор еврейский автономный округ онно эмиэ мотострелковай чааска барбыттара Бикиҥҥэ барбыттара эмиэ мотострелковай чаастар бааллар биһиги буоллаҕына отучча буола хахайриттэн нууччалыы этэ отучча буоламмыт 14 Отдельная гвардейская Барановическая краснознаменная ордена Красной Звезды инженерная бригада диэҥҥэ түбэспиппит. Онтон бу буоллаҕына Хабаровскай куораттан 70 километрдаах Вятская диэн дэриэбинэ таһыыр бар час. Военный час. Биһиги буоллаҕына биһигини тиийбиттэн кэннэ оттон наардааннар да биир батальоҥҥа төсү бары гынан баран били биһи буоллаҕына инженерно-саперная рота диэҥҥэ түбэспиппит ат сорохторо пулаа инженерно-штурмовая рота түбэспиттэрэ биһи Уйбаанныын буоллаҕына туохха түбэспиппит инженерно-саперная рота түбэһэммит кини буоллаҕына сапер-наводчик мин буоллаҕа уоппарынан сапер-наводчик диэн сапер онно он таһынан бытыырга пулеметчик этэ туохха прикрытияҕа иһиндэн пулеметка дьатлар бытыыр пулеметыр икки пулеметтаах онно ол иккиэннэрин дьаһайар Уйбаан Уйбаан тиийбит чааһа Амур өрүс кытылыгар баар, Илиҥҥи байыаннай уокурукка сыһыарыылаах. Бу чаас буойуттара Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Белоруссияҕа Барановичи диэн куоракка хорсуннарын көрдөрөн, туһааннаах 14-үс инженернэй биригээдэлэрэ Кыһыл Сулуһунан, уордьанынан наҕараадаламмыта. Биэриибит дьоруойа гвардия рядовойа Иван Иванов бу чааска 18 сааһыгар кэлэн армияҕа сулууспата ааспыта. Онтон бэбиэскин тутан эргиллэн умнулла быһыытыйбыты сөргүппүтэ. Байыастар ким туох дуоһунастааҕынан аҥаҥа хайдан үөрэҕи барбыттара. Ый курдук ыппыппыт ол чааска. Онно буоллаҕына сэтинньигэ сэтинньи сэттис күнүгэр уруккунан то Улуу Өктөөп быраһынньыгар ровно Ростов куоракка кэлэн киирбиппит. Ростов куораттан массыыналарга тиэллэн туохха тиийбиппит. Чааспыт сытар сиригэр пункт временной дислокации ПВД диэн буолар буолар пункт временной дислокации Федоровка диэн Донецкая Народная Республика биирдэринэн таһыгар онно ойуурга баазалаатыбыт. Онно тиийэммит ото блиндажтарынан арахсан тоже бэлэм бааллар этэ блиндажтар онно тонно хонон турбуппут бастакы күммүтүн күн тиийдэхпит дьэ. Дьэ оттон ото службабыт ол Украина сиригэр хаалынна дии. Уйбаан бэйэтэ туох дьоһун баайы сэмэй элбэх барбат киһи этэ. Оттон скромный диэхэ нуучалыы. Украинаттан бэйэ задача, бэйэ бригада задачатыттан это инженерные фортификации. Топтарынан батальоннарынан арахсан задача бут атанатын бэйэ оллаана инженерно-саперный батальон задача бут. Топ проход оҥорута штурмовиктар кириэхтэринэ проход оҥороллор, минелер араастыыллар, техника аһарыйар, хайыыр, онно эбэтэр была наоборот миинэ иитэбит. Инженерно-саперный рота миинэ иитэ үксүн. Үпүө сыллаха Бастыйки пулоттан линия Суровикина диэн оҥорбуппут, били украинскай контрнаступ буолуон иннинэ барытын миинэлээн, хас эмэ сүүһүнэн километр миинэлээн улахан линия оҥорбуппут. Ол биһиги ротабыт, онно атын роталар була инженерной фортификации тетрайдердары, били бетонный тетрайдердары турбуттар эмиэ Украина диэбит уолаттар бары көрбүттэрэ буолла, билэллэрэ буолла, онно маннык треугольник курдук бетоннай тетрайдер бөтө турар, ол поселение Суровикин оннук турар. Ол биһи биригээдэбит оҥорбута. Ону оҥороон биһи кыттыны ылбыппыт туохха миинэ иитээһинигэр. Хорох иргэ тон под обстрелом иитэллэр этэ миинэни. Орох иргэ буолла күнүстэри. Оттон оччолорго улаханнык дрон сайда илик этэ. Аҕыйах этэ. Баар буолла чисто разведывательный эрэ дронна бааллар этэ. Камикадзе диэн оччолорго суох этэ дрон. Вот. Ол иһин аттаары холко оҕусту минометный обстрел атын буолла Дрон курдук буотах иһин хайыкка том сайыкка иһин диэбит курдук. Вот. Тон Уйбан Уйбаан Абас буоллаҕына кини буолбула бэйэтэ Модуттан төрүттээх Нам улууһа. Эппитим курдук эмиэ улахан аһаабат гынан баран туох барытыгар кыттыһар. Кини үлэ буолла үлэлиир, хынньалан бу хынньалар, хынньанар. Оттон туохта хаалсыбат уолаттартан барыта тэҥҥэ сылдьар этибит. Киһи туу даҕаны куһаҕаны кэпсээбэт Уйбаан туһунан ис-иһиттэн маннык хайдах сырдык, сэмэй. Барытыгар көмөлөһө сатыыр үчүгэй баҕайы киһи этэ. Иван Иванович. Позывное Иваныч диэн этэ уонна. Уонна маһыҥа бадахта кини минньигэһин аах өбүлүүр этэ. Туох тулугун дьааһыгынан пирожное ылар этэ. Кини курдук элбэх уонна ким даҕаны кэмпиэт пирожное ылбат этэ кини буолаананар чэй кытта олунаар пирожное кыбыта онно элбэх пирожное ылар этэ. Украина дьиэ билэлэр маннык дьааһыгынан пирожное атылыыллар. Любой маҕаһыыҥҥа тиийдэххинэ маннык дьааһыгынан пирожное атылыыллар онно кини ол на развес атыланар диинэн биирдии кило штуканан кини олорбатын дьааһыгынан атылаһар этэ. Онно курдук туохтары ылан наар кини оннук минньигэ иһиир этэ. Вот. Оннуттан биир үтүө күн эмиэ боевой задача айаннаан иһэммит Старомайорская диэн дэриэбинэ тиийиэхтээх этибит. Онно тиийбэккэбит Красная Полянаттан холунан бараммыт онно тиийбэккэбит обстрелга түбэһэр биһи колонна колоннанан айаннаан испиппит. Биһи ол Уралынан инники баран испиппит кэннибиттэн бытыар баран испит ол бытыарга Уйбаан олохсон иһэр үөһэ олохсон испиттэрэ. Эһиги ким да буолан оччолорго Украина хаҥа туттубут боеприпаһа барда. Кассетный кассетный боеприпас диэн хаҥа туттан эрэллэр этэ ол обстрелга түбэһэн кэлиэхтээхпит биһиги. Колонну өттө ровно биир снаряд кэлэн бытыыр үрдүлэстибитэ онно Уйбааммыт уонна биир медик уолбут Паша күн сириттэн туораан хаалаахтаабыттара. Онно бытыыр үрдүгэр олорсон испит оҕолор уолаттар бары 300 буолаллар. Оттон биин буллаҕына бытыыр иннигэр айаннаан иһэммит эмиэ Уралбыт эмиэ үттү барыта оскуолак буолан моторун, блогун, радиаторын, көлүөһэтин барытын оскуолагынан пробивайдаан миинэ бөҕө тиэйэн иһэбит, аны хата биирдэ миинэ истибэтэҕэ. Онно кэнниэр улахан иһэр уолаттар эмиэ бары 300 буолаллар. Эргиэн кэлэммит ол көлөһөтө Уралына эргиэн кэлэн иһэммит ол бытыарга көрүппүт ол Уйбааммыт оттонно уже баран баһатар эбит. Хайыахпыт өттө барыларын тиийэммит төннөхпүт. Аанньыҥы күнүгэр онно Уйбааны Ростов куоракка туохха диэбиппит, морга диэбиппит. Иван Иванович Иванов бэс ыйын 13 күнүгэр 2023 сыллаахха Запорожскай уобалас Завитне Бажанная диэн сэлиэнньэтин сиригэр-уотугар сырдык тыына быстыбыта, буойуҥҥа эр санааланыы уордьанын аммыта. Пассажирскай самолетунан аҕалтарбыттар. Кини испиэккэ үрбэттэн таххаллар этэ. Ону Уйбааны оҕотохтуу оҥорбуттара. Били син Николаевка прямой таххан эдьиийэ кэпсэтэн. Морга брата сылдьыспыта, күтүөтэ сылдьыспыта. Ростов волнение аҕана Вагнертар. Онно ол барытын туохтаан көрбүт этэ я. Вообще барыта бүтүн диэбит. Бастаан Бастаан убайа Аны истэн баран Олег, Олег сүрбэ сэттэҕэ ранний буолар, онтон сүрбэ тоҕуска өлөр. Ранний буолан баран. Икки күн хаана баран, кыайан госпитальга аҕалбаккалар. Сүрбэ сэттэҕэ эрийэ сылдьыбыта дьүһүйэ. Тыннаахпын чөйбүн диэн. Онтон таайдара бырааппын иэстээбин диэн тылланан барбыта. Бэйэтэ контрагынан барбыта. Панин, Панин Семен Владимирович. Владимирович олорор үһэ. Бииргэ төрөөбүт быраатым. Биир ийэ биир аҕаттан. Биир ийэ биир аҕа быраата. Биир аҕаттан биир ийэттэн иккиэбит. Мииттэн биир сыл кыра. Сэттэ он сыллаах. Ити январь сүрбэ тоҕуһугар этэ Сүрбэ аҕаһыгар этэ Сүрбэ аҕаһыгар эбит. Онон биир дьиэ кэргэҥҥэ киһи өйүгэр-санаатыгар баппат ыар сүтүк, олоҕу да ситэ олорбокко бу күн сириттэн эрдэ күрэммиттэрэ хомолтото олус улахан. Аатырбыт Көҥкөл Өксөйө уус хаан уруу дьоно сыдьааннара.